aronggar bienglong pini larmajan ke alo iltum karbi larmajan mate karbilun kanjanlong kche thangklong chepan bang phi mate ajikibin na actress alang sami nudlo alang limen ke sami clear met to wipi sami clear met to wipi alang chepajan thek piga joine iltum karbi film mate larmajan sami alang chepajan longlo alang chepadan sing a film mate larmajan men ke clearing way labang su a film long alang li actress mate chepajan bang phi si alang li long dun lo lapen labang su a film long best song sami long dun iglo sevale terang pikilun lunjir monjir kewang lapen sami clear meto kupi alang leke ilitum karbi lun kana jan mate vjolong same alang le chapajan doi golo alang le kiche thangklong chapajan don alun ka jaman glai khenlo nidung anwang tha kanghon lapen karbi nim sopi lailun kana jan mate vjolom helo alang le kiche thangklong chapajan a video iglo nantom alni wang ilitum kar biang long pen kise thangklong a video mate actor actress video lang eberite naktom hesek channel usa sarkar pinon lapen lais tamina pining non lapen komen na token apsining non pini lamajan klansi kang ton lo gor wang thu